JAFA 2023 to 24 apharman anong-e mate JAFA Achiever Award 2023 to 24 apharman kipi kepajir pon amei Guwahati along pini kepaman pon. Aningkanvang ason thakthak pini Arkoi niphai 6 arni JAFA 2023 apharman anong-e mate JAFA Achiever Award kipi kepajir pon amei Guwahati PWD Convention and Training Centre along kepaman pon. Pini Arkoi niphai 6 arni porphai 10 alom Guwahati PWD Convention and Training Centre along JAFA Achiever Award 2023 to 24 apharman aphan nong-e kipi kepajir mate keron pon amei pado pon. Labangso JAFA Achiever Award kepajir pon along aluhi aman peng pen nangkachetongdun lake Kokrajhar MP Naba Sarania, Assam Agriculture Minister Atul Bora, Assam Sahitya Sabha amaiphu Dr. Surjakanta Hazarika, JAFA abidi sarpo Longsing Teron lapen Guwahati Press Club, APCU lapen kaprek kaprek kethe keding man peng kedo atum chetongdunsi mei ardi pidun. Labangso JAFA 2023 to 24 apharman anong-e kangvai pon along Karbi Anglong pen sitame bang throk aphan ingvai pon. Labang throk pen bang kethom ke pherangke aman pensi chepalongdunlo. Lapen bang kethom abang ke rat hamphang aphan keklem kedampi amen pensi chepalongdunlo. Bang kethom pherangke aman pen JAFA anong-e kepachepalongdun abangphu lake Ran Rongpi, Karbi Daily News pen Papu Bora lapen Mohen Rongpi, Mahajon Kro, Prasanta Ingti lapen Augustine Kramsa atumsi hamphang aphan keklem kedampi amen pen JAFA anong-e chepalongdun. Virvar pen Khorsing Bey report, Kido Live News.